Then we're talking about the time domain and frequency domain. So this will set the amplitude frequency connected here. This is time domain, and this is the frequency and amplitude. So this is the frequency horizontal line, amplitude of horizontal line. This is the frequency domain. Time the horizontal is a amplitude the vertical is a this is the time domain representation. Now frequency to time domain ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ signal တစ်ခုကဒီရေပြင်ကြီးကအချိန်ဖြစ်တယ်ဒီ vertical ကနော်တန်ဖိုးပမာဏဖြစ်တယ်ဆိုရင်ဒီမို့ဖော်ပြခြင်းဟာ amplitude ဆို time domain လို့ခေါ်တယ်ဒါလို့ဒီရေပြင်ကြီး line က frequency ဖြစ်ပြီးတော့ဒီ vertical line က amplitude ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီမှာဖော်ပြချက်ကိုဒါ frequency domain ဆို representation လို့ခေါ်တယ် time domain နဲ့ frequency domain ကိုအဲ့လိုသတ်မှတ်ဖော်ပြနိုင်တယ် So this is the bandwidth. So from the here to here is that all signal condense this is what we call a bandwidth. Now a amplitude မှာဆိုရင်ဒီမှာစီဒါ frequency ရဲ့ဒီနဲ့ဒီကြားမှာဆိုရင်သတ်မှတ်ချက်ဥဒါ bandwidth လို့ခေါ်တယ် So the Fourier series is that we can represent all the waveform sine waveform series. All these are signal can be divided into the sine cosine component and that can be written by the mathematical equation. This is the Fourier series. The signal လေးအကုန်လုံးဟိုမှာနော် sine နဲ့ cosine အစိတ်ပိုင်းကိုခွဲခြားလိုက်တယ်ခွဲခြားပြီးတော့မှအဲ့ဒါဟိုမှာဒီသင်္ချာညီမျှခြင်းနဲ့ဖော်ပြခြင်းကို Fourier series လို့ခေါ်တယ် And then we're talking about the digital transmission. The digital transmission we're talking about, the digital transmissions are the FLI4, so line coding and decoding. The sender send the data and the encode the signal into the digital format, sent through the link, and this signal are decoded and interpret and receive. So this is include the sender and the receiver. Sender နဲ့ receiver နှစ်ခုရှိတယ် sender မှာ digital data တွေကိုမှနော်ဒီလို code လုပ်လိုက်တယ် code လုပ်ပြီးတော့ link ပေါ်မှာပေါ်ပြတယ်လွှတ်လိုက်တဲ့ဒီမှာ decoder တွေအဲ့ဒါတွေကိုပြန်ပြီးအဓိပ္ပာယ်ပြန်ပြီးတော့နော်ပြန်ပေးတာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် sender နဲ့ receiver line coding နဲ့ decoding လို့ခေါ်တယ် So data rate and the baud rate can be calculated but this is the data rate and baud rate equation ဒါ data rate နဲ့ baud rate ကိုဒီညီမလေးနဲ့ပေါ်ပြထားတယ် So this is the line coding system, unipolar, polar, bipolar, multi-level, multi-transmission, transition. This is the line coding scheme. And the line coding ရတော့ဗာလဲဆိုရင် unipolar တွေ polar တွေ bipolar တွေ multi-level တွေနောက်ပြီးတော့ multi-level transition နဲ့တက်စီပို့ဆောင်ပြီးဖြစ်တဲ့ဒါ line coding scheme ကိုခေါ်တယ် So that in this case NZ are NRZ and NRZ I both share the DC component of problem and baseline one darin. It was for the NRZL, both have the no say synchronization and the no error detection. Both are relatively simple to implement. Alors, NRZ and NRZI にကြတော့ဗာလဲဆိုရင်ဒီမှာဟို DC အစိတ်အပိုင်းတွေပါဝင်တယ်အဲ့တော့ baseline ကိုတစ်ခြားကိုပြောင်းနေတဲ့ DC အစိတ်ပိုင်းတွေပါနေတယ်သူကဆိုတော့ synchronization မရှိဘူး error ကိုလည်းရှိမရှိဘူးနော်ရှာဖွေနိုင်တဲ့အဆင့်တွေလည်းမရှိဘူးဒါပေမဲ့လို့ဒါတွေရာဆိုရင် rare ဘူးနဲ့အသုံးပြုနေတာဖြစ်တယ် So that in this case there is a NRZI and NRZNC. Then we have over the NRZI and NRZI လို့ခေါ်တယ်